Abanyeshuri bo muri nouveau système bamaze amezi 2 bahagaritse ivyigwa, hanyuma gushika ino saha akaba ata nyishu ihumuriza iraboneka. Ku ivyo nico gituma twebwe abanyeshuri bo mw'ishuri kaminuza nderabigisha ENS, igice ca kabiri c'amashuri, twashaka gushikiriza umubabaro dufise ku ico kibazo, kubona ko bamaze amezi 2, amezi 2 arangiye abanyeshuri bahagaze ivyigwa, mugabo gushika n'ubu bakaba bataratunganirizwa. Tukaba dusaba umushikiranganji ko yokwikubita agashi, hanyuma agatunganiza bene wacu bakarugaruka kwiga, na burya tuzi ko abavyeyi baba barungitse kwiga, batari barungitse ko boja mw'ibarabara. Hanyuma tukaba twizeye yuko kumbure les états généraux zigiye gutangura ejo aho bukera zizoza zitanga inyishu iduhumuriza kandi ihumuriza na bene wacu, kandi yongera ikarama, haba ku bibazo bijanye n'amategeko mashasha agenga itunganya shasha y'amashuri ya kaminuza, no ku bindi bibazo vyose bihanze kaminuza. Hanyuma tukaba dushaka no kumenyesha ko mu gihe boguma batotunganiza bene wacu, ko na twebwe umwanya wose dushobora kuzohagarika ivyigwa, kuko twobandanya twiga mu gihe tubona yuko bene wacu bariko barenganya.